Lakhang Koirapo, Nilip MSC constituency ke Parlo, Resakhidi ahavar kadokawe rong kretroksi sose rong sar chelangpet pen, Resakhidi ahavar arat aphan pen, langsumi pi ahavar arat aphan prabjin pen, Medi longli apata, open stage la pen, towar na pivek po birta ke make long pen, Resakhidi ahavar, burati soa rong asar, bapuramti soa hemalong, preni paiser kep arnitidi por paisi, apor, ninkarong pen karbiang long autonomous council, man pen ketinai CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan phirangkia thengno pen suri kachoro ki pajurpon Tuliram Ronghang jakne tu Resakhidi la pa along pira tukulang so borjan tungodong arat aphan mesena birta nang pitela joksi pinya forsa mini tunang to mana johanang ko ola selang phan churu partik lo kedam tang tarik joksier ni nili to pha towar la pen pota nang pijipu radang nu jai tikang dak la ke ni tum ningarong pik lo the kedam tang bang ko ni CM jo elot kamela sonak thak nang chi jak bang ma jok ta belang la si nili pikhe koi alang li phan chuning ri lo non la nang chi jaga teng pani to mana patleng pija phan chuning ri lo la pani ri to Resakhidi ahavar kidam tang pharu khrisir kebra trok aning kan pen si rong chokim chenglo kadokawe rong kretrok si suse arong du sita nilitum rong rup chokim thirtip si do bomdo sita nilitum long le pata e don tawe pata kawe pen nilitum saile chutiki hemle chikim ok an le chosita ning samsedet to penang an mit hang pen long le pata ke long chi aphan claim lo sita chepalong un idet binong lo lason nilitum long le pata ke nang sot mate kang chir kelang ida port chida hut non head jong preni phai troxi durmiar ni Resakhidi ahavar general patwa klamalong man pen ke thenai serang hoi kang nia bang mate karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chopha mon abang ke nilitum aphan ali duk piklo nitum nang litung than nang chopha nang ko kalam ke la helom pen than litum tim karbiang long CM litum arlok Resakhidi arlok long nang ke bang pi la ke litum anam sinang sun tu ko son si tum chi thek long lo la si alang lin ke chi chak teng ka do ka we alam kam ke chi chak tang teng ili tum aphan nang papleng pivek ji pusi nili rong asar hoi pe sane alang le phan akro pilo na pen suri alang le phan ningkang sam ning ching duk akadom peji usi Resakhidi ahavar pharman pen kewang ji phai kunia chekloang bong Resakhidi ahavar arat aphan Medi longle pata nang pi vekpo open stage lapen koilamati RCC adelong pen tokolang so murpholoni forest account submit sahem an cheleng thora towar mission nang pi vekpo purar mai pialong ningje pondo lasoning karong thekti kabirta ke meke kedam tang nang than abang avi pinlang mati arjulong le pinlang lapen nang rababang avi pinlang non CEM kiki bom abang Tuliram Ronghang arpu kiki arta ki ong nai abang KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang alang li inut vet nang puta pherang kia mayalong ningje pontu ahawarang mostamini tumla kidu ke thak ali la pen pota kawi penajok muni tum penang an ningki bibersi anajak ke ding sitame kidu ke thak longlo 1966 ning kan pen non anlo sitame nilitum labang suang bong pen aku nitum chingwai pen si ake hai tim karbiang long Dr. Tuliram Ronghang CEM aphan chuning rilute elang ji pupena joksi pi nilitum atheke la kado kawe nilito aphan la lam chaklang pitekang kedam tang tarik trok siani CEM ake hai wanglo nilito aphan longle kelang kota la penke ali kado kawe cheleng ji aphan atame mesen pen sinito aphan nang pipo pupena lam chaklang pipo sinitum ningarong par pik pen sinitum kado kawe rong petrok sia tumta ningarong lo lapen alang li phan la anso se la puson ke claim ke dam anso se ke rap thek ya pan sini tum alang li phan ni tum ahir jume ta ke pilo lapen ni tum ta me choro par piklo anso se ni tum non lapen mosining pir theoretic anta isi thedung lapen prayun e pinapur ki molong karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang li men momota dower pobusi pherang ke thengno Resakhidi ahavar rong kretrok si suse arong asar lapen man pen ki do tum ahin pen kachoro pajir pontu news report KTV news